Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya waddin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, faqala tabarakallahu ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana wa nafa'na 'ala ma 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, usikum wa nafsi bi taqwallah faqad fazal muttaqun. Jamaah, bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan Allah, kita bersyukur atas nikmat yang selalu melekat pada diri kita, yang Allah selalu berikan tanpa kita meminta. Kita syukur apa ndak, Allah selalu berikan nikmat itu. Kata Ibnul Qayyim, lazim linnas ayakuna arba'an, manusia itu pasti akan menyandang 4 hal. Ayakuna ni'matan falyashkur, pertama nikmat maka hendaklah disyukuri. Yang kedua yakuna musibatan falyasbir, musibah sandangane wong urip yang kedua adalah musibah, maka hendaklah sabar, karena kalau nggak sabar malah ruginya double. Selain dapat dosa, pahalanya hilang, musibahnya tetap kena. Yang ketiga yakuna ta'atan falyastamir, ketika melakukan taat maka hendaklah diistiqomahkan, karena amal itu dihitung dari penutupannya. Kan kadang-kadang kita baik tapi penutupannya malah buruk, maka amal dihitung nanti pas penutupannya. Nah, yang keempat ayakuna dzunuban falyastaghfir, dosa. Ini sandangan yang nempel pada manusia, terkena dosa. Maka hendaklah segera istighfar, karena ketika kita menutup dosa dengan istighfar, Allah akan ganti keburukan tadi dengan kebaikan. Allah mengatakan, wa man taba wa amana wa amila sholiha, siapa yang tobat kemudian dia beramal soleh, faulaika yubaddilullahu sayyiatihim hasanat, maka amal keburukannya tadi diganti oleh Allah Ta'ala dengan kebaikan. Lah hidup manusia niku kan mung pasangan, nek mboten taat ya maksiat, kalau enggak dapat nikmat ya kena musibah. Kalau kita punya 4 amalan tadi, bisa syukur terus kalau dapat nikmat, terus tetap sabar ketika kena musibah, kemudian tetap istiqomah di atas ketaatan dan istighfar ketika terkena dosa, maka dijamin 4-4-nya itu akan membawa kebaikan dan akan menggiring kita kepada surga. Nah, diumpamakan kendaraan, ini 4 ini kendaraan yang menuju surga. Tinggal antum itu menggunakan milih yang mana. Sama misalnya bis di Tawangmangu itu menuju ke Solo, karek milih ya. Itu tergantung kondisi kita. Kalau pas kena musibah milih kendaraan sabar, kalau pas nikmat ya kendaraan syukur. Semua rahimakumullah, maka nikmat yang besar yang Allah berikan pada kita adalah diberikan nikmat sehat, yang itu disebut sayyidun ni'amil dunia, nikmat yang terbesar di dunia. Kata Ibnu Taimiyah, afdhalun ni'mah ba'dal iman al-afiyah, nikmat yang terbesar setelah kita beriman itu adalah sehat. Nikmat yang tertingginya adalah iman atau ketenangan jiwa, iman kita kepada Allah SWT. Makanya siapa yang dapat ridho Allah karena keimanannya, kemudian dapat kesehatan ya, maka dia mendapatkan nikmat yang sempurna dan nikmat yang paling tinggi. Kata Ibnul Qayyim, al-mal adna rizqo, duit itu rezeki yang rendah. Wal afiyah a'la rizqo, sehat itu rezeki yang tinggi. Wasilahul abna, punya anak yang nurut, afdhalur rizqo, rezeki yang utama. Waridallah, dapat ridho Allah, tamamur rizqo, rezeki yang sempurna. Kalau antum dapat ridho Allah, anaknya nurut, bojone sholihah, badannya sehat, terus kecukupan rezeki, berarti dapat rezeki yang paling utama, paling afdol, paling tinggi, dan paling mencukupi. Masya Allah. Dalam hadis, man kana fis sabah, siapapun manusia yang di waktu pagi aminan fi nafsihi, jiwanya tenang karena keimanannya, wa afiyatan fi jasadihi, kemudian fisiknya sehat, wa kana lahu qutan fi yaumihi, dan hari itu dia kecukupan rezeki, maka apa kata Nabi? Faka'annama dunya fi yadiha, maka seluruh isi kekayaan dunia di tangan dia.
Karena isi dunia itu aslinya yang dia pakai dan dia makan hari itu. Antum duwe donya segitu banyak toh. Yang dipakai hari itu yang menjadi milik kita. Duwe mobil 20 kan saya dipakai satu, yaitu rezeki antum hari itu. Punya baju berapa ribu setel yang dipakai itu yang kita menjadi rezeki kita. Makanya kalau semua sudah kita miliki, ternyata yang kita pakai, yang kita makan cuma sedikit. Nek misalnya itu terus sakit, maka semua kenikmatan dunia hilang. Antum duit 3 kintal tapi stroke, cuci darah, ya hilang kenikmatan itu. Atau kemudian kita sehat tapi nggak punya iman, nah, itu sudah nggak ada harganya. Karena iman itu yang menjadikan kita bermartabat di sisi Allah Ta'ala. Karena kalau bukan karena iman, ini manusia nggak dianggap, betul Pak? Kata Allah, ya, laula doa hukum, ada kata bukan karena ibadah kamu, ma ya'ba'u bikum rabbi laula doa hukum. Betul-betul Allah itu belas nggak nganggap kita itu sebagai sosok yang mulia, nggak ada harganya. Kalau bukan karena iman dan ibadah kita, itu kayak bukan manusia kok. Coba jenengan tonton Mbak, tiang niku nek orang duwe program ibadah, urip neng donya kok ora kenal ibadah, ngono kan kaya udu menungso to kae. Ha kerjaane nggo ndomblong, tengak-tenguk, olah-olo, maghrib malah cekekekan ning jaba. Terus ngopo ngono urip nggo mangan, seneng dolan nuruti syahwat. Persis kata Allah, innalladzina kafaru yatamatta'un wa yakulun. Orang kafir antum tonton yang enggak kenal ibadah. Kerjaannya itu cuma 2, yatamatta'un wa yakulun. Seneng-seneng, dolan-dolan, nuruti syahwat. Takulun itu makan-makan. Kamu takulul an'am seperti binatang ternak. Binatang ternak kan yang dolan, turu, mangan. Kamu takulul an'am sebagaimana binatang ternak, wanar maswalahum, dan nanti neraka itu tempat kembalinya. Antum melihat itu burung, binatang ternak kan yang kita ternak ada kambing, sapi, ya gitu aja kerjaannya. Burung laki-laki pergi pagi pulang sore, pergi pagi pulang sore. Burung perempuan ya kok burung perempuan. Burung mosok bojone manuk ngono ya ngendok. Kok angrem ngeloloi, terus anaknya iso mabur kon gawe susuh dhewe kono, engko ngendok neh gitu aja. Alhamdulillah ya buke iki manuk lanang cerita karo bojone. Anake dhewe iki sedo duwe susuh dhewe-dhewe. Alhamdulillah. Yang begitu tok coba hidup itu ngerti mati. Jawab rahimakumullah, maka saya ingin sampaikan di pagi hari ini resep hidup supaya kita tuh enak terus di dunia. Kan urip niku pasangan, penak karo ora penak, apik ra apik, seneng karo ora seneng. Tapi nek jenengan iso ngamal ke ini, kata Imam Syafi'i, itu orang enek sik ra penak-penak kabeh, orang enek sik ra seneng-seneng kabeh. Apa itu? Beliau mengatakan khairud dunya wal akhirah fi sittatil khisal. Kebaikan dunia akhirat, pokoknya pengen penak dunia akhirat niku di 6 tempat. Jenengan praktekkan 6 ini dijamin akan enak, seneng, longgar, bahagia. Apa itu? Beliau mengatakan yang pertama sidqul qaul. Hendaklah kita nek ngomong itu jujur, orang ngapusi. Dari situ dijamin uripe penak. Yang bikin kita tuh ora tenang karena ngapusi. Karena orang tuh kalau bohong itu kan jadi ora tenang. Nutupi bohongnya gitu. Contoh jenengan lihat, orang itu kalau jujur itu walaupun ketok rada abot ning arep ning bariku penak. Harane sik ditutupi kok. Cerita kowe apa eneke. Tapi kalau bohong itu ketoke awalnya penak, ben ra ketok iki aman tak hapusi wae. Tapi habis itu terus ora tenang terus, untuk nutupi bohongnya itu akhirnya dosa terus. Misalnya Rabinah ra ngomong bojone. Nah, kan terus gandeng nutupi bojone kuwi piye carane ngapusi terus. Arep nemoni mbok enom piye iki carane iki ngapusi meneh. Aku tak anu ya. Tuku permen sik. Waduh, tuku permen. Kok setugel dina. Anu ki mau le tuku adoh, wah tukune permen adoh. Pokoknya bohong terus dan itu dilaknat oleh Allah Ta'ala. Wa laknatullah halal kadibin, dan laknat Allah akan terus bareng orang yang bohong. Karena bohong itu terus membawa dosa. Kata Nabi, wa iyyakum wal kadiba.
kamu itu mbok jangan bohong, nek ngomong ki mbok apa eneke, ya toh. Kenapa? Fa inal kadiba yahdi ilal fujur, karena bohong itu membawa dosa terus, eneke nggur tambah dosa. Fa inal fujur yahdi ilan nar, dan nanti dosa itu membawa ke neraka. Wa ma yukadzibur rajul, dan tidaklah orang yang kulino, jadi tukang ngapusi itu hatta yuktabu indallahi kadzaban, dia ditulis di sisi Allah Ta'ala dengan gelar kadzab. Apa itu kadzab? Tukang ngapusi, pembohong itu. Dan itu yang dilaknat ini akhlak yang sangat tercela. Wa iyyakum, kata Nabi, wa alaikum bisidqi, tapi hendaklah kamu itu selalu jujur. Kenapa? Fa inna sidqa yahdi ilal bir, karena jujur itu akan membawa kebaikan. Fa innal birra yahdi ilal jannah, dan kebaikan itu akan membawa kita kepada surga. Penak itu kalau jujur itu. Jadi antum melihat coba para pembohong itu, misalnya pejabat kok ngapusi, itu akhirnya uripe ora iso kok ngurusi rakyat, uripe ki nggur nutupi le ngapusi, nek ora ketanggo ben ora ketanggo, akhirnya bohong program iki liyane nggur nutupi kebohongan ini sudah ada. Jamaah rahimakumullah. Nah, dosa ini bertingkat-tingkat kaitan bohong itu, Pak. Yang tertinggi itu berdusta atas nama Allah SWT. Oh, itu dosa yang paling parah kayak iblis itu. Ada dosa bohong yang kedua itu bohong kepada Rasulullah. Misalnya dia memakai hadis palsu, mengatasnamakan ini dari Nabi padahal ora gitu loh. Ada yang ketiga itu bohong di pengadilan. Oh, itu dosanya double karena dia dapat bayaran dengan cara bohong. Itu menggabungkan 3 dosa. Saksi palsu ya dosa, tambah meneh dia mengambil harta orang lain, dadekke saksi palsu ya bohong. Nah, terus untuk jadi saksi palsu kan mesti ngapusi wong jenenge palsu lho. Nek ora ngapusi ke terus piye? Ya toh. Itu berarti ya wis ngapusi tambah meneh mendolimi, tambah meneh makan harta haram, tambah lagi ya toh. Lah kok ya entuk bayar, wong ngapusi kok entuk bayar coba. Dan untuk Gojek saja itu enggak boleh. Apa meneh kok serius? Nabi itu aja meneh kok serius. Gojek lho enggak pernah bohong itu Nabi itu. Walaupun Gojek itu enggak pernah bohong, ya toh. Misalnya Nabi pernah ngomong ke seorang perempuan tua, wahai Rasul, saya ini kan sudah ahli ibadah, sudah mengerjakan semua perintah, apakah saya masuk surga? Oh enggak, nenek-nenek kayak kamu enggak masuk surga. Oh langsung sedih, ya toh. Terus Nabi ngasih tahu, nanti berubah wujud, ya kalau di surga itu ganti body, jadi cantik-cantik dan seumuran. Wah itu jadi gembira, walaupun Gojek tapi enggak ada unsur bohong. Karena dhewe iki kadang-kadang ya toh aja meneh kok Gojek wong ketok serius ngono. Wong iki ngomong tenanan. Nah tibake ngapusi iki ya. Masyaallah, makanya ini kalau pengen pena hidupnya ya toh nek cerita itu apa enake saja. Wis nanti mesti tenang itu. Jamaah rahimakumullah, ini yang pertama. Yang kedua, resep hidup biar bahagia kata Imam Syafi'i ghinaun nafas. Kita merasa cukup jiwa ini, ya toh. Jadi nanti ngerasa kita di wong sugih tenan. Kenapa? Karena aslinya orang kaya, kata Nabi itu bukan kok sik duitnya kudu akeh sik omahe apik. Tapi ternyata orang kaya itu walaupun kita dia kekurangan, tapi kalau hatinya cukup itu Nabi mengatakan ini yang disebut orang kaya. Kata Nabi laisal ghinaul amwal. Namanya wong sugih itu bukan sik duitnya akeh, walakinnal ghina, kata Nabi, tapi yang disebut orang kaya ghinaun nafas, kalau jiwanya merasa cukup. Ketoke sederhana, ketoke mobile tahun tua, ketoke omahe rapati api, tapi ternyata ya aslinya malah wong sugih iso sedekah mana-mana, umroh bolak-balik setiap tahun iso korban. Kebalikannya ada orang ketoke sugih, ketoke mewah, tapi ternyata setorane oke karena dia merasa kurang terus. Makanya kalau kita pengen kaya, itu jiwa ini ya toh, jangan terlalu ambisi terus kepada dunia, itu nanti tambah melarat. Kata Nabi, orang yang pikirannya itu cuma ngelumpuk ke dunia, itu malah dibikin dia kurang terus, semakin melarat. Kata Nabi gimana? Mangkanatid dunya akbaru hammiha. Siapa yang pikirannya itu cuma ngelumpuk ke dunia, ya toh, terus ngitung, ngelumpuk ngitung. Kata Nabi, ja'alal faqra baina ainihi, dibikin kurang terus, neng atine ki ora pernah cukup, neng mripate ki kurang terus. Kemudian wa ja'ala dulla fi hayatihi, hidupnya dibikin terhina, wa farraqa wa amru, dibikin berantakan. Coba jangan tonton, tiang niku nek uripe pikirane liyane donya, nglumpuke donya, wis tambah terhina, uripe berantakan, kabeh kacau, apalane kacau, bojone kacau, anake dadi kacau kabeh, sak apa pun kacau kabeh, tambah meneh apa? Tambah melarat terus.
Coba gaji 50 juta, dadake anggota nomor 1 di Dewan Pusat, tambah untuk tunjangan anak, tunjangan istri, tunjangan mobil, rumah dinas, pakaian dinas, kabeh dinas. Terus duit 50 juta yang nggih apa ngono kuwi lho. Iku padahal kabeh dicukupi kabeh. Lah kok sik korupsi? Nek ora wong melarat ngono kuwi ora enek. Coba kalau kita tuh merasa cukup, qanaah. Kata Nabi, al-qanaatu rizqun la yanfud. Namanya qanaah, merasa cukup dalam hati itu rezeki yang enggak ada habisnya. Antum duit sak miliar, terus qanaah wis nerima, wis aku duit sak miliar ngene iki ikhlas ya Allah, aku ora duwe pengen apa-apa, mesti sugih. Terus duit sak miliar digembol kemana mana ya toh. Nek wong ngenusnya, nek wong metongnya, nek wong busik-busik ngono kabeh langlung nyanyo, mesti sugih banget itu. Coba kalau antum pikirannya dunia, duit sak miliar gagas tuku mobil karo gawe villa, langsung entekno, gawe villa 600, mobil nek sik rada apik ngono ya 700 karo 600 1300. Wingi aku ki duwe duit sak miliar atokno ngono ki, nek duwe 2 miliar lah turah. Ha iki wingi masalah intuke nggur sak miliar, entuk sak miliar iso ngomong gur ki lho. Kenapa? Kok duwe sak miliar tetap melarat? Karena pikirannya dunia terus itu. Nah aku misalnya duwe sak miliar ngono, penting mobil rasa dijolke, omah rasa dadak ngrehab ngono kae. Penting sik rusak sithik-sithik didandani, anggaran paling 20 juta kan turane sik 980 juta. 980 juta dilebokke tas, muter-muter ngono kuwi ya toh. Mesti sugih nek tengkleng tuku ana apa jual jajake. Itu ngasih mati ngono kuwi duit nek 980 do kok ngisor bantal duduti bendina 300 ngono rantek-entek ngono. Wong saya pernah ngrasake dadi wong sugih ketika entuk arisan double, arisan kidul karo arisan entuk 15 juta. 15 juta terus rencanaku ya toh arep ijol mobil sik rada alus ngono nek nggo jagonge rada patut ngono ya toh. Wah, ternyata mbasan wis koteng-keteng aku rencanaku orang ngomong sik wis penting kok transaksi duadi ya toh. Dadi ben apa ketok seneng ngono. So alasanku tak gawe kuwi nggo alasan ngene pokoke nggo urusan dakwah ben lancar pokoke ben apa enak nyaman ngono kuwi. Nah kok ternyata ra setuju. Alam wis mobil kaya ngene nyatane ora tau error lho. 11 tahun ya ora pernah turun mesin ngono ki mbok wis disyukuri, mbok sekali-kali ngrasake duit, mbok kona'ah ngono. Wah, makdek ya kona'ah wae lah nek ngono. Akhire duit 15 juta tak leboke dashboard pisan ngono ki engko jaga-jaga nek kebanan. Kebanan wis tak siapi 15 juta ki mau. Nah, malah ra kebanan. Kan dadi ketok sugih to ya to. Akhire mendingan gitu Pak, rapopo kita itu mendingan kelihatan ketoke sederhana tapi asline iso sedekah dadi wong sugih, iso apa iso keliling-keliling, iso dolan-dolan, iso silaturahim, iso haji, iso umrah, iso apa-apa ya to. Timbane ketoke mewah, ketoke sugih, timbane setorane akeh banget bolongane, ben sasu mikir bolongan kono, omah udah omahe bareng disetori, omah ijo madhep ngidul, omah coklat madhep ngalor kae, omah karang pandan, omah sapa kuwi disetori kabeh kaya ngono kuwi. Ya to prinsipe jarene kaya kae nang nggon wayang kae otot kawat balung wesi kerja kuat nyetori BRI. Ya rekoso urip kaya ngono kuwi ya toh. Makanya ghinauna wis cukupkan diri dengan kekayaan. Antum merasa cukup itu bagian dari kekayaan yang mahal, Pak. Antum jangan nganggep jenenge kaya apa sugih itu hanya wujud duit. Kata Ibnu Abbas al-ghina sitatul asya. Namanya kekayaan apa sugih itu ada 6 jenis. Yang paling rendah namanya ghinaul amwal, kekayaan finansial. Ya jenenge duit, duit sertifikat, duit omah, duit mobil, itu kekayaan nek digabung itu kekayaan yang paling bawah namanya ghinaul amwal. Ada kekayaan yang lebih tinggi, yang kedua namanya ghinaul muru'ah, kekayaan sosial. Bisa jadi wongnya rapati sugih tapi secara status sosial dia mulia, diikromi, dimunduk-munduki, wong sedesa do ngampirke kabeh. Kan ada tuh wong sugih ora enek sing ngampirke, ngerti rupane pengen ngamplengi ae saking kemropok padahal kuwi jane wong sugih. Tapi ada malah ketoke rapati sugih tapi mulia, diikromi kabeh. Masa nek bodong ngono sik teko masih pager ngarep omah ambruk karena kepidak-pidak kokean tamu ngono kuwi. Ada yang ketiga namanya ghinaul ahliyah, kekayaan keluarga. Kita ora pati sugih tapi anake sehat-sehat, nurut-nurut, tanggane ponakane akeh banget, tunggale dheke 12, terus anake dhewe 14, terus ponakane, terus putune, mantune lelelele. Nggawe masjide jamaahe wong 350 kuwi ponakane, mantune karo tanggane karo besane karo nglumpuk-nglumpuk kabeh. Oh itu kekayaan yang luar biasa loh kuwi. Ada lagi kekayaan yang keempat namanya ghinaul jasadiyah, kekayaan fisik, sehat kuwi kekayaan. Terus ada lagi kekayaan namanya ghinaun nafsiyah, kekayaan jiwa. Itu kekayaan yang tinggi. Antum walaupun misalnya duitnya rapati akeh ning nang atine cukup, itu malah sugih itu, Pak. Walaupun misalnya duitnya akeh tapi kurang terus, kuwi malah melarat. Kenapa? Karena kurang terus.
Wadividin, salah satu siksaan hidup ketika kita itu nggak bisa merasa cukup itu ya, itu nggak qanaah, itu kata Ibnul Qayyim ada 3. Pertama apa? Ini siksaannya hamun lazimun, ambisi terus orang NTE. HP ini sapi tuku meneh ngono kuwi. Yang kedua apa? Ta'abun daimun, kesel, capek, nggak ada habisnya. Nuruti ngono kuwi ya kesel lho kuwi. Enek model anyar meneh ngono wis bosen, tuku meneh, sore-sore jane kesel ngono kuwi. Iki barangnya karek siji tok kuwi, mangkat meneh. Terus yang ketiga apa? Hasratun latang qadi, rugi. Enek model anyar dijual ke meneh dirugeke piro? Mobil sik kinyis-kinyis anyar gandeng enek model anyar meneh dirugeke piro? Rugi terus gur apa tukar tambah rugi, dirugeke jual anyar meneh rugi meneh. Ya Allah, kaya ngono kok dilakoni ngono lho, urip koyo ngono mbok wis qanaah, ya to. Aku rencana misalnya duwe Innova Reborn ngono aku ikhlas kok qanaah ngono ya Allah. Terus aku inovasi terbaru kaya ngono kuwi aku yo ikhlas ya Allah ngono kuwi aku rencana len donga ngono kuwi. Nek misale ora ya kaya ngono ora apa-apa. Ya toh. Sing penting antum itu merasa cukup. Wah, yakin itu disugihke oleh Allah Taala. Nah, yang tertinggi bentuk kekayaan itu kata Ibnul Qayyim. Tadi kan ada 6 jenis ya, kekayaan finansial, kekayaan sosial, kekayaan fisik, kekayaan keluarga. Yang kelima kekayaan waktu. Itu ya kekayaan. Winaul fursah namanya. Karena ada orang kaya ra duwe waktu, duwite akeh lho. Ra iso jagongan, ra iso ngaji, ra iso piknik lho ra iso. Lah terus ngopo ngono? Duwite akeh ora iso piknik. Duwite akeh ora pernah numpak pesawat, duwite akeh ora pernah ngerti Ka'bah bendina lho, awet cilik salate ngadep Ka'bah wae, ning ngeruh Ka'bahe. Apa ora heleh-heleh kaya ngono ki terus apa ora melarat kuwi asline malah. Makanya kekayaan itu termasuk antum punya waktu itu kekayaan. Ya to nek iso ku duit akeh, wektune akeh kan ada to. Orang itu duit akeh biang tapi ora duwe wektu, ya to. Liyane nggur golek dhuwit wae nyambut gawe kok 20 jam. Mangkat jam 12 bengi, terus toko pasare kono ki subuh, pasare adoh, terus nang kono dodol teko duhur, terus toto mulai toko ngomah meh asar bablas kulaan, toko meh maghrib, terus maghrib toko ngomah toto buntel toko jam 8 turu, kok jam 12 mangkat meneh. Berarti le nang omah kuwi jam 8 toko jam 12, berarti 9 10 11 12. Dadi le nyambut gawe 20 jam, le nang omah 4 jam. Coba kuwi urip kaya ngono ki kok ya dilakoni gitu. Itu salah satu yang membuat keberkahan hilang. Itu apa? Ketika kita kerja itu sampai melupakan haknya Allah, itu barokahnya hilang. Makanya ada beberapa nasihat dari Imam Syafi'i, kalau kita pengen pekerjaan kita barokah itu ada syaratnya. Salah satunya apa? Pekerjaan itu tidak mengorbankan banyak waktu. Nah, iso pekerjaan ki waktune sithik wae terus bariku banyak menikmati. Iku nek ora disetop Pak ra nek lerene lho. Jenengan nurutin donya ora nek lerene itu. Makanya kata Nabi la roha hanid dunia. Innakum la tarhu hanid dunia. Kalian itu enggak akan bisa berhenti dari dunia. Yang jenengan sik nahan. Iki contone, iki ngeten iki jenengan iso ngaji. Iki karena antum ke nglonggarke. Nek masalah golek longgar ora bakal longgar. Makanya kata Nabi itu ya memang namanya ngaji itu kudu dilonggarke. Nunggu longgare ra iso. Nurutin donya ra nek entek itu ditahan, makanya ditahan. Iki jane enek orderan iki, tak tahan, tak turuti terus ya teko kapan ngono ki ra nek lerene. Contoh ibu-ibu ngeten lho, urusan donya sik sepele iki urusan omah ngono wae. Nggo umbah-umbah isa-isa nyetrika ngono ra leren-leren tangi turu gugoe kabeh. Ayo salat kabeh bariku salen kabeh. Salen kabeh masak nyiapi sarapan gua anak. Basan anake mangkat ya to, anake mangkat isa-isa rampung kabeh ki mau apa tetelane kulambi bocah ngono kuwi umbah-umbah bariku ngeleri rampung ya to. Terus banyak kelut-kelut ngopel nyeteliko baru kuwi anake mulih pisan mulih madang meneh ngosalno regetan oke meneh sasa meneh isa rampung anake apa wis madang ngeten niku memeane guaring ngungkur memean nyeteliko iki dituruti terus ngapunten niki mboten saged ngaji lah nyetrika mboten saged ngaji niki isa-isa ngaji kiamat kapan lerene kayak gitu itu kudu dilonggarke memang. Semua rahimahullah, makanya pengen bahagia tadi syaratnya nomor 2 nggak usah ambisi dur-dur sudah, pokoknya kita cukupkan ya jiwa ini dengan qanaah dijamin bahagia. Nabi ngasih tahu nih resep bahagia itu kuncinya 3 sederhana. Kata aflaha man aslama, sungguh akan tentrem bahagia nek jenengan itu paham Islam. Terus yang kedua nek pun paham Islam warazzaqa kafafa, kecukupan rezeki. Rezeki sepenting rezeki pokok, omah, kendaraan itu terus
ya sandang pangan papan colokan lah paling pokok itu kebutuhan pokok itu terpenuhi. Terus sama yang ketiga apa? Qanaah alama atabi. Sudah, itu masalahnya antum mbok kecukupan kabeh nek ora qanaah kuwi ya ora bahagia. Antum misalnya paham agama ning ra duwe kecukupan rezeki ya ora bahagia, atau kecukupan rezeki ora paham agama ya malah dadi siksaan. Coba bojone ayu, omahe apik, mobilnya apik, ning ora mudeng agama kuwi dadi siksaan lho kuwi. Atau nek wis mudeng agama ning ora duwe apa-apa, omah lho ora duwe. Lah ngurip 70% itu hidupnya di rumah ora duwe omah, lho rono rene ora duwe kendaraan, ya enggak sempurna bahagianya. Atau kebalikan komplit kabeh, wis paham agama dadi aktivis, kabeh kecukupan kabeh. Ning enake iki nggur kurang terus ora qanaah. Anak loro yang di mobil papat, ya toh. Siji anake cilik ngono tuku motor gede-gede, terus dia apa segitu banyak itu, ya toh. Ini makanya nggak akan bahagia itu, tersiksa terus dengan ambisi. Makanya pengen bahagia. Yang kedua, ghina'un nafas, kita cukupkan ya, merasa kaya jiwanya. Nah, yang ketiga, ini resep urip penak itu kata Imam Syafi'i adalah libasut taqwa. Kita berpakaian takwa. Artinya kemana-mana ya kita selalu bertakwa pada Allah Ta'ala. Kan kita supaya mubalek sudah jelas ke takwa ke piye. Tapi ringkesnya gini Pak, kata Ibnu Abbas, takwa itu jenis sederhana, ayu tok wala yuso, enek perintah taat orang maksiat. Yang kedua ya ada larangan ojo nekat, ya toh, pokoknya ditahan. Yang ketiga yusbir wala yaska, kalau kena musibah ya sabar ojo ngresulo. Kemudian ayudkar wala yunsa, kita selalu dikir nggak lupa. Wis kuwi lho Pak. Sederhana, pokoknya ini perintah jalan, ojo ditinggal. Ini ada larangan, pokoknya ditahan, ojo nekat, gitu. Terus gue penak banget uripe. Orang itu sedih langsung dibikin lapang. Si tadinya sempit dibikin ya gembira. Kata Allah nek takwa, duwe masalah apapun dikasih solusi. Kabeh urusane sik ruwet bulet digawe gampang. Wa may yattaqillah yaj'al min ba'di amrihi yusra. Kata Allah jaminannya nih, nek antum iso takwa, maka kabeh urusane gawe gampang. Rezekinya dapat sik enggak disangka-sangka. Gitu. Contoh Pak, contoh. Gini rakyat contoh kita memang urung gambaran nyata. Jangan tonton mbah-mbah kita ini. Mbah-mbah kita dulu lah, ya toh. Mungkin sekarang masih ngerasakan kita. Itu coba jenengan lihat, anaknya oke-oke nyambut gawene rapati ngoyo kaya awake dhewe, omahe iso gede-gede, padahal zaman semono niku gitu ya orang duwe pembantu, kabeh pekerjaan manual, kabeh diurusi dhewe, ora duwe pembantu lho kuwi, anak 11 ngono kuwi wis pokoke wadang ya tandangi dhewe, nyetlika ya dadak golek mawa, golek areng ngono barang, urung enek listrik zaman semono, urung enek sinyal, urung enek kompor gas, urung enek apa magic jar, urung enek mesin cuci, nyuci ngono kuwi ya ngentekke waktu dhewe. Ha saiki coba bocah-bocah saiki ya to, wong-wong zaman sakniki niku wis omahe cilik-cilik, lho nyambut kowe petentengane koyo ngono rekoso, bahkan enek lho cah nom-nom kuwi urung rabi, utange 200 juta, enek sik 250 juta, kok kan mliki dik kok kuwi asline kuwi. Coba misalnya nikah anak siji ngono ora iso ngurusi, anak siji tetep kowe mbae nyewa baby sister padahal masak wis ora, nyuci wis ora, nyetlika wis ora, nyetlika saiki ra gelem ngono kuwi, nyuci lho ra gelem. Jane ngopeni apa ngono ki? Kayak saiki, wong wedok-wedok saiki ngono kae ya to. Ya wong rumbah-rumbah ngono lho, anak siji lho. Jane ki kerjaane apa? Kelut-kelute pasrahke pembantu. Ya to, umbah-umbah ngono wis laundry. Padahal duwe mesin cuci sik laundry aja, Pak. Aku yang gumun iki. Nek dipikir-pikir kaya ngono kok ya utange oke. Ya to, mati kuwi ora iso ngekeki warisan malah ninggali utang. Coba kalau mbah-mbah kita dulu itu loh, kabeh dikerjani dhewe, nyambut gawene ya orang ngoyo sama do kayak gitu itu, malah kecukupan, anake pirang-pirang. Ya itu bentuk barokahnya. Masalah apa? Orang dulu ki ora neko-neko, ora aneh-aneh, orang gagas sik angel-angel gitu loh. Pokoknya iso jalani nek ora ya ora nekat. Lah saiki jelas kemampuan orang mesti langsung nekat, ngene wae, spekulasi akhirnya ya toh. Ora duwe duit wani buka toko, buka resto, buka apa-apa, ngutang kabeh. Terus andalane ku nek buat dina Sabtu Minggu ki nampa semene, engko tak setorke semene, aku turan semene. Tiba-tiba mak plekuntis ora nek sik mampir ya toh mbayari pembantu ngono tok entek, akhirnya utangnya pirang-pirang, terus jadenane sik nang bank dilelang, akhirnya tegalane ilang ya toh. Delek-delek ngeten niku terus bendina ditagih debt kolektor, akhirnya terlunta-lunta hidupnya. Kenapa hidupnya susah? Masalahnya dia berani ngambil resiko, ya ada larangan ya ditekat,
Itu makanya kalau kita itu bertakwa pada Allah Ta'ala, ya tadi orang aneh-aneh, itu mesti bahagia, dijamin, tenang. Makanya termasuk salah satu kewajiban orang tua, itu sebelum mati, dia itu harus memastikan anaknya untuk bisa melanjutkan atau bertakwa pada Allah Ta'ala. Maka karuane gitu, ya itu wasiat para nabi dan para ulama terdahulu. Itu rata-rata mereka punya kebiasaan sebelum mati itu memastikan anaknya kira-kira kok iso ngelanjut ke dakwah pora, iso ngelanjut ke ibadah pora, ki karuane li ngedum warisan. Gitu loh, memang dia itu iso ngelanjut ke ibadah, warisannya PN ngono ki ra apa-apa. Jadi kita mati itu nanti aset yang kita miliki itu digunakan untuk kebaikan. Tapi nek misalnya ora, itu mendingan jenengan asetnya dijual, dibawa ke akhirat. Iku berora resiko, nanti di akhirat jenengan iso menikmati hasil. Masalahnya nek jurang dua aset segitu banyak, sertifikat pirang-pirang, mobil, omah, pomaan, ya toh, terus ngerti-ngerti pasrah ke anak EKB, padahal anaknya nggak bertakwa, terus antum mati, ya toh dibutuhkan itu pahala aliran dari anak, tiba-tiba malah anak itu nggo maksiat, nggo mogleng-mogleng, bondone wong tua, malah nggo maksiat, nggo foya-foya, kuwi wong tua padha memfasilitasi maksiat anaknya. Jenengan tonton itu. Kalau para nabi sebelum mati anaknya dikelompok, dikasih tahu, ya toh. Apa kata para nabi itu? Contohnya Nabi Yakub. Itu ketika mau mati langsung anak dikelompok ditanya, "Ma tak butuh min ba'di." Kira-kira nanti nek bapak mati kowe bakal piye? Arep nyembah sapa? Ini karuane gitu loh. Nek kowe nyembah Allah Ta'ala ya engko iki tak bagi-bagi sisan. Atau kalau enggak bagi nanti nek kita mati itu tenang. Paling tidak aset kita dimanfaatkan untuk kebaikan. Aku rencana ngono yang nek kira-kira wis krasa ngono ki anak-anak tak lumpuh ele, nduk ngelumpuk-ngelumpuk ngene. Kira-kira ngono aku mati iki mega proku nggo maksiat apa nggo dakwah. Nek kira-kira nggo maksiat ngono ki tak dol iki saiki, tak nggo bantu rondo-rondo ngono mah jelas manfaate. Apa nggo bantu pondok ngono ki jadi untuk jariah. Tapi nek kira-kira kuwi iso nglanjutke dakwah, kuwi iso nglanjutke ibadah, nah iki engko PN kabeh. Dadi engko aku ning alam kubur ki untuk jariah. Kata Nabi orang itu mati itu akan dialiri pahala walaupun dia sudah mati sakbare sudah di alam kubur toh. Itu salah satu jariahnya apa? Mantaroka waladun solihun. Siapa yang meninggalkan anak-anak yang soleh yad'ulahu, yang anaknya itu gelem dongake. Itu jariah yang luar biasa itu. Itu makanya yang ketiga kita persiapkan ketakwaan kepada mereka dan kita selalu memakai pakaian takwa untuk diri kita. Yang keempat, ya, ini resep bahagia supaya enak ning donya sampai akhirat itu kata Imam Syafi'i yang keempat kaful ada. Apa itu kaful ada? Menahan tidak menyakiti orang. Kan sederhana Pak, nek jenengan orang menyakiti, uripe ora bakal tersakiti. Jenengan ojo nyusahke orang, ora bakal susah hidup itu. Niki tak titeni, kula duwe kanca niku sik modele iki wong entengan, biasane iki senengane bantu apa-apa bantu ngono ki, enek apa-apa sik ditelepon wonge, enek wong pegatan sik ditelepon wonge, enek wong masalah kesruh apa sik ditelepon wonge kuwi. Saya juga punya kanca sik modele tak jaluki tulung ngono ki entengan banget, mbok jam piro ae mesti gelem ngono kuwi. Itu ternyata tak pikir-pikir wong kuwi kok ora pernah susah ya uripnya itu. Kenapa? Dia nggak pernah susah. Lah ternyata memang hidupnya itu nolong orang. Orang itu kalau kerjaannya nolong orang, dia selalu ditolong. Kata Nabi, ya wallahu fi aunil abdi madamal abdu fi auni akhihi. Seorang hamba itu akan selalu ditolong Allah selama hamba itu nolong saudara. Antum nek senengane nulungi, ora bakal susah, mesti ditulungi. Nek kita itu blater ya diblateri, nek kita api ya mesti diapii. Tapi kebalikannya, nek ada orang itu kok berbuat dolim sama kita, itu mesti balasan. Gara-gara kita itu mesti dolim sama orang. Saya pernah disambati, nih Pak, kula niku ndek masalah iki, mosok wong papat lho Pak. Ngutang ora bayar, kono ngutang mesti ora bayar. Wah aneh lho kuwi. Padahal ketemu, wah wingi watu kubit padahal utangin aku 2 juta ki ora bayar lho. Aku koyo masyaallah kok kabeh-kabeh ngono ki lho. Duitku nang wong-wong pirang-pirang. Aku nang batin iki apa klerune ngene. Ternyata wong itu iki nek diutang modele ngendendeng ngono kuwi. Ning aku ora wani jelaske. Aku iki kuwi masalahe anu kok polahmu dhewe masalahe. Karena orang itu kalau nahan hak ke kita, itu mesti kita itu menahan hak dia. Kata Nabi, kama tadinu tudanu, sebagaimana kamu berbuat nanti kamu diperlakukan seperti itu. Nek kita itu menahan hak orang, maka hak kita ditahan. Jangan ditani Pak. Orang itu si kulino ngendende utang, jadi ndek duit padahal ndek utang. Lah kok orang ndang bayar? Engko lak genten. Orang itu nek ngutang ke dia kuwi orang ndang bayar. Kenapa? Balasan sebanding dengan perbuatan.
jenengan titeni lagi. Orang itu nek karo wong tuane ra gemati, kuwi anake, ora nek sik gemati. Kata Nabi, ikramun nisaakum fa akrimu nisaakum wa birru abaikum tubarru abnaakum. Kamu muliakan wanita-wanita muslimah, maka anakmu, keluargamu akan dimuliakan. Dan berbaktilah kamu ke orang tuamu, maka anakmu akan berbakti kepada dirimu. Jadi orang-orang itu nek memuliakan anak kita, istri kita, itu karena kita memuliakan para wanita. Dan kebalikannya, kenapa anak itu kok gelem gemati sama kita? Karena kita itu gemati sama orang tua. Jadi baktinya anak ke kita itu sangat tergantung baktinya kita ke orang tua. Nek karo wong tua kasar, getaki ngono kuwi, nggo ngekeki wedang ngono dombe, kaya ngono ya engko anake mesti kasar. Wong kayak wong tua kok kaya ngono kuwi anake mesti kasar itu. Dombe Pak ngono lho, kuwi aja kasar-kasar le. Bapak dhewe karo anu Pak Wek kaya kasar. Ya padha mesti balasan sebanding dan perbuatan. Makanya rumusnya kaful ada. Antum tahan jangan berbuat buruk sama orang. Nanti orang-orang itu enggak akan buruk sama kita. Nek antum pengen diapi ya ngapi, nek antum pengen disalami ya nyalami, nek antum pengen diamplopi ya ngamplopi, nek antum pengen apa entuk gula akeh ya ngedum-dum gula. Itu rumusnya jenengan titeni. Orang sering berbagi ya toh ngokai gula, ngokai sembako. Iki masalahe duwe gulane akeh nang omah. Ya mesti karena kenapa? Kenapa sering entuk gula? Wong saya senengane ngedum-dum gula. Iya toh. Kenapa dia itu dapat ilmu banyak? Karena senengannya berbagi ilmu. Jadi rumusnya pokoknya gitu, rumusnya balasan sebanding dengan perbuatan. Nabi mengatakan kama tadi itu tudanu. Nek antum ngampleng orang yang mesti dikampleng orang, ada loh. Saya punya temen itu cerita pas ke rumah, wah aku dikampleng preman Pak nang pasar. Lah keliru apa? Mbuh ora keliru ki padahal aku ora kenal wong ya dikampleng. Ora jane bareng apa? Ya iku Pak, aku mau bareng ngampleng anakku. Ya kuwi ngampleng anakku kampleng preman. Tibake preman iki mau arep ngampleng ki kleru wong. Karena diceritani apa ciri-cirine rambutnya keriting rada endek, adeke kan wonge rada keriting endek, kampleng ngene. Ya to, tibake kleru ngene. Ya mulane hati-hati. Iki sik dadi masalah aku ora nyalahke premane. Ning kok klerune kok ning kowe ngono lho, kuwi duwe kleru apa ngono kuwi. Itu ternyata rumusnya enggak usah menyakiti, kita enggak akan disakiti, gitu nggih. Nah, kemudian yang kelima, rumusnya lagi sederhana banget itu, kasbul halal. Hendaklah kita mencukupkan diri hanya yang halal saja. Itu pasti akan bahagia. Karena kalau halal itu barokah. Kenapa orang yang mencari pekerjaan yang halal saja kok malah cukup bahagia, sementara orang walaupun duitnya oke tapi kalau dari hasil yang haram kok malah tersiksa? Ternyata halal itu membawa berkah, kalau haram itu membawa musibah. Makanya kalau halal walaupun sidik karena berkah jadi cukup. Makanya rumus ini dalam Islam kata Imam Syafi'i, dakhalna malul haram wa dhahabna malul halal. Kalau kita itu kelebonan pekerjaan yang haram, maka duit yang halal itu malah hilang. Tapi kalau kita itu mencukupkan hanya yang halal, maka semuanya akan dicukupi oleh Allah Ta'ala. Contoh. Kalau niku gak ada temen, saya punya temen betul itu, wes rumahnya daerah Loran kono, rada adoh kok gini, orang tak sebut ke daerah kan, ini di video ngono, wonge krungu ngono kan ora penak aku, ya toh, anaknya 11 Pak, itu iso mondok, 7 mondok, padahal pekerjaannya, masa Allah saya ngerti dewe, yang guru ngopeni Tegalan Sidik karo dodol some, tapi anak 11 ngono ki, masa Allah iso kecukupan kabeh bahagia, orang dia utang loh ki, sementara satunya lagi. Ini saya ketemu belum lama sekitar pandemi kemarin itu ada training masyarakat tanpa riba di daerah sana bawah hotel di mana itu saya dekat Grojogan Sewu itu, Rival Hill. Itu saya ngisi di situ itu. Itu pesertanya mantan-mantan para pelaku riba. Salah satunya Pak, itu ada suami istri, lanang wedok kuwi pegawai kepala bagian di bank itu, bank konvensional praktek riba, itu lanang wedok gajinya di atas 8 juta. Satu-satunya berarti nek wong loro ki di atas 16 kuwi urung tunjangannya, urung macam-macam, ra duwe anak, bayangkan. Wong loro gajian kabeh, kerja kabeh, ra duwe anak. Lah kok Masya Allah, bahasan tobat, dia kan utangnya oke, karena duwe mobil papat, duwe omah, duwe apa, serba utangan, bahkan duwe kartu kreditnya itu ada 9, bangun duwe, ya no? Itu nek belanja nang nggon mall, itu njukok yo apa-apa ngono kuwi, itu orang nganggo duit, bayare nganggo kartu digesret-sret, padahal ki kartunya orang nek duite, kartunya itu urung, kan namanya kredit itu kartu seiso nggo ngutang.
Nanti nek untuk gajian langsung masuk transferan, masuk ke kartu itu, duitnya langsung potong coplok sono sak bunganya, sak anak-anaknya, sak denduannya, sak macam-macamnya. Itu belanja langsung langsung kepotong nggo leasing, nggo motor, nggo mobil, nggo apa iki bolongan kayak bianget entek Pak itu. Sampai utangnya tumpuk-tumpuk, totalnya berapa? Pokoknya ratusan juta, terus wongnya sadar tobat, kabeh didoli kabeh. Nyata mobil pekarangan didol nggo nutup utang. Entek utangnya lunas, tapi entek kabeh ra duwe mobil, ra duwe motor, ra duwe omah, duwene pekarangan ya omah cilik sik tinggalane bapake. Terus dia cerita, Masya Allah berarti aku kerja 15 tahun karo bojoku duitnya ben sasi segitu banyak itu menguapnya kemana ya Pak? Ya kuwi nek ra barokah, gaji gede wong loro, ra duwe anak ngono kok ya entek malah utange akeh ngono ki terus piye? Sementara ki koncoku kuwi lho, anak 11. Nek misale duwite entek ngono wajar, misale udah gaji gede duwite entek wajar. Wong anak 11 kuwi nyekolahke kabeh, tur dlamit kabeh. Pokoke anak isih nomor 7 aku ngerti kuwi. Wah, kuwi liyane duit lho. Aku pernah silaturahmi nang gone kuwi njaluk duit ngono kuwi modele. Kayak 2.000, mah 5.000, 10.000, njaluk 10.000. Aku nang kene ngerti njaluk ping 5 apa ping 6. Terus jaluke modele ki langsung kaya preman ngono ki nang mboke ngono. Duit ngono kuwi. Yo to. Anakmu ki kaya ngono kuwi Pak, ngono nggih Pak. Ngono ki terus yo Pak, yo to. Duit terus ngono ki. Tak pikir-pikir yo anake 11, yo to. Jajane kaya ngono kuwi. Ya ternyata kok ya iso kecukupan. Karena apa? Mencukupkan hanya yang halal, barokah itu. Antum melihat semuanya kalau barokah ini mencukupi. Makanya doa Nabi, Allahumma kfini bihalalika, ya Allah cukupkan hanya yang halal saja, aman haramik daripada yang haram. Pokoknya yang halal saja itu mesti cukup, dijamin. Oh jamannya kok kita wong makhluk-makhluk yang jauh lebih besar. Jangan ngerti gajah toh kayak. Gajahnya sekali makan gue kadang-kadang 30 kilo, 40 kilo. Ngono ki sedina tur bendina lho madang kayak gajah. Kon poso ya ra gelem. Itu sedina setengah kintal entek. Ngono iso turu, iso dolan, iso santai-santai. Ada loh orang itu mangan paling gorong piring sedina. Ngono ngasih ra iso mangan, ra iso leren, ra iso turu. Saking bingung gorong mangan lho kayak ngono kuwi. Bahkan binatang yang paling besar, saya nonton di Facebook itu, binatang terbesar di muka bumi ini, paus biru gedenya itu sekitar 3.000 kali besarnya gajah. Itu tunggalnya di dalam mulut sekali mangan 3,5 ton sekali makan. Kaya ngono awak cukupi ya dijamin. Ngono ya penak gitu. Ya ndek bojo ya iso turu ngono. Lah awake dhewe nggur mangan 3 piring paling. Kok direwangi ra iso turu, dioyok-oyok utang kayak gitu karena terjerumus dalam hal yang haram. Kan aneh toh Pak, hanya toh. Kalau gur sekedar dimakan, kata Allah, wa ma min dabatin illa 'ala Allahi rizquha. Tidak ada makhluk di muka bumi ini yang tidak dijamin rezekinya, mesti dicukupi oleh Allah Taala, mesti kecukupan. Makanya kita tentukan hanya yang halal saja. Makanya pekerjaan itu ya kalau kita sudah mencukupkan yang halal, itu kemudian akan dibarokai oleh Allah Taala. Tadi saya sampaikan pekerjaan kita ini biar halal dan barokah itu ada nasihat dari Ibnul Qudamah di kitab Minhajul Qasidin itu ada 6 syarat pekerjaan itu bisa mendapatkan barokah supaya berkah itu ada 6 syaratnya. Pertama apa? Ala yudayiku waktihi. Jangan sampai pekerjaan itu ngentek ke waktu. Jadi waktu ibadah tetap ada, waktu ngaji tetap ada. Ya nyambut gawe ning ora kok terus direwangi ra salat, direwangi ra iso ngopo-ngopo, liyane entek ngono waktunya itu. Yang kedua apa? Ala yudayiku ansihatihi. Jangan sampai mengorbankan kesehatan. Mosok nyambut gawe ngasih direwangi ya toh kesehatan dikorbankan. Uripe ge entek golek duit, ngasih kesehatan dikorbankan. Bahasan duitnya ngelumpuk kabeh umur 40 tahun ya toh ngelembur-ngelembur nek anyak ngedrop ngono di droping ngedrop-dropping nyoper semua adoe ngombe kurating deng ngombe apa kae sepenting serang gagas kesehatan sepenting untuk duit ngelumpuk bahasan duitnya ngelumpuk langsung loro karena kokain doping baru kuwi duitnya kelumpukane kuwi nggo nebus kesehatan bahasan kuwi duit entek terus mati. Nah coba apa rugi uripe entek nggo memperjuangkan duit yang ngelumpuk genten apa nggo nebus sehat bahasan duit entek sehat entek mati. Yang ketiga jangan sampai pekerjaan itu ya an yudayiku haqqu ghairihi mengurangi hak orang lain yang dalam tanggungan kita ini kerja kan punya tanggungan
Ya misalnya saya statusnya suami dari istri berarti istri punya hak. Saya statusnya bapak dari 5 anak berarti anak saya punya hak. Statusnya juga saya kakak dari 5 adik berarti adik saya punya hak. Kemudian saya juga Pak D dari total sekitar 28 ponaan. Ponaan ko jalurku adik-adikku karo ponaan ko bojoku semono kae. Oh orang gur 28 38 ya. Itu kan berarti masing-masing punya hak. Mosok pekerjaan itu ngasih ya istri nggak bisa ditemoni, anak nggak bisa dendai, ponaan-ponaan nggak pernah sambangi, adik nggak pernah dikunjungi. Padahal fungsi duit Pak antum ngerti. Salah satu tujuan Allah menciptakan duit itu ada tujuan. Salah satunya Pak untuk nyambangi silaturahim itu. Nah itu rata jelas kabeh, tapi salah satu tujuan Allah ciptakan harta itu untuk kita biar bisa ngunjungi saudara-saudara. Karena ngunjungi saudara itu butuh duit. Sopone saudara sih ada di ponaan yang Bandung, ponaan yang Pandeglang, ponaan yang Soreang, Bandung, ada yang Makassar. Itu rapopo rasa dimaneman, duit yang keluar untuk nyambangi saudara itu rasa dimaneman langsung dikembalikan oleh Allah Ta'ala. Kata Nabi, man ahaba ayab sutor rizko, siapa yang pengen dilapangkan rezekinya, diukahke duitnya, dipanjangkan umurnya, disehatkan badannya apa? Falyasil rahimahu, hendaklah sering silaturahim ke saudaranya. Silaturahim itu ke saudara yang ada mambu-mambu rahim, namanya saja silah nyambung, rahim itu hubungan darah atau hubungan rahim, misalnya Pak D, Bude, kakak adik atau hubungan nasab itu. Nek konto ketemu konco, ketemu friend, ketemu bestie, ketemu klien bisnis, ketemu distributor, kuwi udah silaturahim, kuwi jenenge ziarah ya untuk pahala. Tapi hadis yang membahas kalau rezekinya langsung dikembalikan itu kalau ke saudara. Makanya antum duwe sedulur ki tunggalane Pak piro, wah enek satu paran ya toh, duit-duitnya nggak apa kok Allah ciptakan untuk itu. Bahkan nanti Pak antum kalau di alam kubur ya toh yang menyelamatkan itu salah satunya saudara yang kita sambangi. Bahkan dalam hadis orang itu ketika nyebrang sirot itu Pak, nyebrang sirot nanti ya itu untuk masuk surga kan bawahnya neraka itu supaya selamat itu yang gandeng tangan kanan kita itu siapa? Ternyata saudara-saudara yang jenengan sambangi. Makanya salah satu fungsinya duit itu nggo nyambangi saudara itu. Rapat keluarga memutuskan nanti jenengan Mas Yusuf ngeterke mbok tua yang Makassar yang biaya dewe apa-apa pokoknya iki judule silaturahim mau tak nikmati hitung-hitung nyenengke bojoku ora tau numpak pesawat tukake sisan. Masalah aku mikir-mikir iki, misalnya aku ndek duit misalnya, misalnya ora pati akeh to, ning nek mati, kan kok duite langsung dipek wong liya to iki. Iki mumpung urung mati ya tak nikmati ya dolan-dolan kok nang kono tuku coto Makassar. Ha esuk ngono ki segone urung mateng ngono aku mblirit nyele enmek kono muter-muter nang Makassar golek coto Makassar. Pokoknya wis dinikmati gitu aja. Jadi engko padha-padha sok ben nek wis tuwa ngono ki wis pernah keliling-keliling, pernah mangan-mangan enak ngono Pak. Aja ngasih mangke getun, mbasane wis tuwa, arep dolan-dolan wis ra iso, jane duwite akeh wis ra doyan mangan enak. Gelo yakin mangke jenengan gelo banget mumpung duwe duit dinikmati. Karena memang Allah itu enggak suka kalau kita dapat duit nggur ditahan, disimpen. Ya toh, karena Allah itu sukanya kalau dapat duit itu dimanfaatkan untuk kebaikan sesuai kehendak Allah Ta'ala. Wa mimma razaqnahum yunfikun. Termasuk tafsir dari ciri khas orang beriman, dia kalau dikasih rezeki itu diinfakkan. Itu tafsirnya apa? Tunfaun, dimanfaatkan untuk kebaikan. Itu tafsirnya dimanfaatkan itu ya untuk sedekah, untuk kebutuhan sendiri, kifayah itu juga sedekah loh itu. Antum jajan gawe dhewe seperti nggo niat ibadah itu ya sedekah. Masyaallah. Gitu ya. Kasbul halal. Nah, yang terakhir jam 6 iki masalah pengajian. Aku disiplin kok jam 6 tak tutup kok. Jam 7 ya? Jam 7. Yang terakhir husnudzon billah. Kita selalu husnudzon. Husnudzon itu berbaik sangka kepada Allah Ta'ala. Kan kadang-kadang orang itu mikir-mikir sok-sok ngasih suudzon kok ke Allah Ta'ala. Iya. Nah aku gitu pikir kurang apa. Jane sholat wis kabeh tak lakoni. Poso Ramadan aku ya poso. Nah kok kayak malah tunggalanku kayak sedulurku sholat ora apa-apa ora malah wanu ki rezekine lancar ram ki. Ambasan kene diruwangi ngibadah terus ki ya nggur lara wae. Wong mosok putuku ki, wong anakku ki mbayak ping 3 ya sesar terus. Aku ono ki mbayak ping 5 ki ngono gampang-gampang padahal wong iki ra mambu agama lho kae. Piye kok kadang-kadang suudzon ke Allah Ta'ala. Antum jangan suudzon ya. Pokoknya ketetapan Allah itu yang terbaik.
Nek misalnya kita tuh jane ahli ibadah, lah kok terakhirnya malah dapat musibah, itu ternyata kebaikan dari Allah Ta'ala. Antum ngerti ciri-ciri orang yang dikehendaki baik. Itu dalam hadis itu ya, pertama dipahamkan agama. Hadis yang dimulai dengan mayyuridillahu bi khairan, siapa yang dikehendaki baik. Itu kalau nggak dipahamkan agama, istakmalahu, dipakai banyak orang. Tapi ada yang ketiga apa? Yusibah minu, dikasih musibah. Loh, dikehendaki baik kok malah dikasih musibah, kayak piye to iki? Ngono ki. Ternyata orang itu kalau dikasih musibah kok terus sabar, iku kabeh dosanya rontok Pak di dunia. Jadi nanti kalau mati wis resik, diresiki sama Allah Ta'ala di dunia, nanti mati karek blung masuk surga. Apa kata Allah? Waladina yatawaffahumul malaikatu thayyibin, orang-orang yang mati dalam keadaan wis resik dosanya, mau karena istighfarnya atau karena memang dia dikasih musibah terus sabar, langsung disambut malaikat gilalaha, maka malaikat langsung mengatakan kepadanya, udkhulul jannah min ayyi abwabil, silakan masuk surga. Ya, kata Allah, waladina yatawaffahumul malaikatu thayyibin udkhulul jannah, ya, sekarang silahkan kamu masuk surga, ya, atas apa yang kamu kerjakan. Bima sobartum, atas kesabaranmu, gitu Pak. Jadi podo-podo masuk masuk surga saking cintanya Allah Ta'ala itu. Ini orang ini ya tahu mesake nek nanti mati sementara dosanya masih ada, timbangane di resikin yang neraka mendingan diresikin yang donya, akhirnya dikasih musibah. Itu. Jadi apapun yang menimpa kita itu yang terbaik, pokoknya husnudzon. Ngopo ya? Mbak Yu kuwi ayu-ayu kok aku ora patek ayu dhewe ngono ki. Ternyata jenengan malah bisa jadi wanita solihah. Mbak Yune gandeng ayu-ayu ngono ki malah jadi foto model. Itu kan yang terbaik berarti. Oh berarti Allah menghendaki baik ngene iki. Kok aku melarat ya, tunggalanku sugih-sugih iki. Itu yang terbaik. Bisa jadi nek jenengan sugih malah ra ngaji ngene iki. Allah ngerti kok iki model-model ngene iki ketok iki nek sugih iki ora ngaji ngene iki. Hati gawe melarat ngono gitu. Akhirnya malah semangat ngaji. Ngono ku yang terbaik, pokoknya husnudzon gitu aja. Ini ketetapan yang terbaik. Gitu nggih. Jadi sebagai penutup intinya jenengan nek pengen dapat kebaikan dunia akhirat penak rumusnya 6 tadi. Pertama jujur, nek ngomong pokoknya apa eneke rasa ngapusi. Terus yang kedua kita itu merasa kaya, cukup qanaah gitu aja. Apa yang Allah berikan itu ya nerimo, nggak usah ambisi aneh-aneh. Kemudian yang ketiga selalu bertakwa, nggak usah neko-neko, pokoknya enek perintah jalan hidupnya tinggal ngikuti aturan, ya toh, jangan nuruti keinginan atau nuruti syahwat. Terus yang keempat apa? Nahan tidak menyakiti, pokoknya orang gak ulah, tidak berbuat keburukan, insya Allah kita nggak akan tersakiti, kita nggak nyusahi orang, insya Allah nggak akan susah. Terus yang kelima tadi apa? Mencukupkan hanya yang halal. Pokoknya nggak usah tertarik dengan yang haram walaupun kita emang giurkan. Ojo ngasih tertarik. Nah itu memang ora bener. Pokoknya sudah warok saja yang halal. Jenengan duwe 5 juta, tuku motor sik rego 5 juta. Halal walaupun kita tahun tuwek misalnya Supra tahun 2012 ngono 5 juta kan entuk ora apa-apa. Ngono nek duit ijolke meneh. Saya punya temen 2 ini, satu podo-podo pengen tuku NMAX ya modalnya 5 juta, nekat. Saya pas ke Makassar kemarin tuh cerita wong itu saudara, misalnya cerita sik satu 5 juta tukoke Supra, sik satu tukoke NMAX 5 juta nggo uang muka, terus setoran bensasi 1.400.000 sampai 3 tahun. Totalnya NMAX rego 31 juta, bayare 56 juta, uang muka 5 juta, nek ngasih lunas kayak tak total 1.400 tambah uang muka, iku bayare kudu rutin terus, itu rutin aja masih kena bunga semono kae. Nek rutine rodok telat kuwi ya bungane tetep tambah denda, nek arep dilunasi nang ngarep kuwi dikai penalti. Kaya ngono bahasan lunas kan 3 tahun lagi lunas, motore nggo nglangsar anake wis welek ngono kae dijual payune 19 apa selikur ngono kae. Coba motor rego 31 bayare 59 tambah denda tambah meneh bahasan lunas kuwi payune nggo semono kuwi tur dosa terus kuwi tekanan batinnya selama 3 tahun berat. Nah, sementara sik halal ki mau walaupun ketok elek tapi halal gitu ya akhirnya nyaman, akhirnya duitnya ngelumpuk karena niate NMAX ngono ki ngelumpuk pokoke bensasi sejuta dilumpukke langsung orang ngasih 3 tahun Pak. Iku lagi karo tengah tahun duitnya ngelumpuk tuku NMAX cash ya toh langsung model anyar, akhirnya motornya malah loro, metune duit ora pati oke, tambah meneh ora kena tekanan batin, ora dioyo-oyo utang ya toh, malah duwe motore NMAX anyar karo si Suprane sik lawas ki mau ya toh.
Masya Allah, aku sing ngomong lho, konco kuwi tak omong tenan. Antum kuwi ya to, nek pengen kaya ngono kuwi, wis pokoknya sik resmi-resmi wae. Wal 13 juta ki nek resmi kuwi, Masya Allah kuwi wis entuk apik ngono kuwi. Kok nekat golek sik model bodongan ora nek BPKB-ne kuwi ya to, padahal 12 juta model kinyis-kinyis memang. Lah kok dienggo anake nang Solo. Jaluk tukang lesing, mulih ngojek ya, Pak. Wonge mah hilange Pak, tenane Pak. Karo bathuke dingene-ngene iki. Syukur ya duit 13 juta ke apa namanya kok yang nekat atau barang-barang kaya ngono kuwi mbok wis wong 13 juta itu apik lho kuwi ada sih insyaallah. Makanya kita cukupkan yang halal biar enak lah ya toh urip kuwi ben ora aneh-aneh. Pokoknya ini 6 ini dipraktekkan husnudzon pada Allah Ta'ala, dijamin akan bahagia. Demikian, semoga bermanfaat. Saya mohon maaf kalau banyak kekurangan. Akhiru da'wana alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.